Engka maneng ade'na tassiddi agaga. Engka maneng ade'na tassiddi agaga. Bettuanna iyapa napeakkeppalangki Puangnge, kutu makkiada. Ya ko de tu makkiada, makurang ajarami, ais. Justru bahaya itu. Nah, boleh ni siddi contoh, Bu, Pak, mengaji, jadi membaca Al-Quran itu kan banyak pahalanya. Salah satu di antaranya makkedai Nabitta, "Iqra'ul Qur'ana fa innahu ya'ti yaumal qiyamati syafi'an li ashabihi." Pada mengaji ko, pada baca ko Quran. Mage, Bu, Pak, fa innahu ya'ti yaumal qiyamah. Al-Quran itu nanti akan datang di hari kiamat. Bagaimana kedatangannya Al-Quran itu? Bisa saja dia menjelma seperti malaikat atau seperti manusia. Apa tujuannya? Syafi'an. Itu yang dinamakan syafi'an, Bu, Pak. Datang memberi bantuan, datang memberi pertolongan li ashabihi, kepada pemiliknya. Aga telah pemiliknya, aga bettuanna ashabul Quran, orang yang senantiasa membaca Al-Quran, maggurui Akorangnge, mangikra toni, maga toni, mangikra ni, magguru ni makharijul huruf, naggurui ni bettuanna, kemudian nakkamalakeng, itu semuanya orang yang apa namanya, akan, itu yang dinamakan ashabul Quran. Itu nanti akan dibantu oleh Al-Quran di akhirat. Nah, jadi, Bu, Pak, jadi aja tamakkada, masiri kaya Ustaz jelo mangaji, Pak, matoana. Itu sitongenna Quran tennia aja anak itu mi pangaji, di itu moto mi pangaji. Di situ letak kesalahannya orang. Masiri karena selalu magguru mangikra, aga sama siri. Na iko memmi suro mangaji to matoae. Apa ro nanae, na boleh di sama sempajang itu nama dosa. Idi. Kan Al-Quran itu hudan, sebagai petunjuk, wa nuran, wa tibyanan. Petuah Bugis, cahaya iman di hati. Setiap pesan menyinari langkah hidup ini. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa dzakkir fa inna dzikra tanfa'ul mu'minin. Sadaqallahul aliyul azim. Ma'asyiral muslimin wal muslimat, jamaah subuh yang kami muliakan. Alhamdulillah, pada subuh yang ke-11 bulan suci Ramadan ini, napinrengki sunge Puang Allah Ta'ala, nawerengngi adisi-disingeng Puang Allah Ta'ala, sehingga pada engkaki lomai pada paddupai teppe ri Puang Allah Ta'ala. Dan yang paling perlu kita ingat, bahwa iyaro pada adisi-disingengnge sibawa umuru itu, yang pertama Puang Allah Ta'ala matoroi. Dua hari berturut-turut ini, lolengnga mattaksia. Wakkutanangngi passabarenna namate ro tau ero, makkedami tauwe okkoro napodangnga, "Magalamo naseng Ustaz, majami nasedding tappa mate bawang." Dalam saya berpikir, "Kabe iya mana ko tu makkotoe? Iya mana ko tu makkotoe? Silolona magala tappa majami nasedding, tappa mate ni." Nah, itu yang pertama yang perlu kita ingat. Dalam artian, ya ko iya, Bu, Pak, secara pribadi, tanniaro persoalan makkeda majana nasedding tappa mate. Iyaro manjaji persoalan makkeda ero munrinna matewero. Bettuanna ko tappa tu mate bawang na dena siaga modala ibawang dua balapa ka? Kan makkuro di? Sisenna le timbang amalae tappa mega decetta daripada megangngi decetta na jata we. Tu maupa. Tapi sisenna timbang na megangngi jata na decetta. Tule moga kira-kira le baleng-palengi. Maka tasedding. Inilah yang menjadi persoalan, hadirin yang kami muliakan. Jadi itu ajal. Jadi, "Idza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'ata wa la yastaqdimun." Ko narapi ajalanna te, Bu, Pak, ya. Itu de'na cocok makkeda ajo muale pa anakna yanu ye. Yarega anunna yanu kada de, tappa nalaba Puang Allah Ta'ala. Dan itulah, "Wa ma tadri nafsum madza taksibu ghada, wa ma tadri nafsum bi ayyi ardin tamut." Deki ga misseng kadaga tajama, hadirin yang kami muliakan, dalam artian de narisseng makkada tuo mupi kaji baja. Aja na makkada baja, massuki pole masigi belum tentu jamin aleta. Kan seperti itu. Nah, oleh karena itu, hadirin yang kami muliakan, nasaba makkuero elona Puang Allah Ta'ala, kullu nafsin za'iqatul maut, sininna makkenyawae mate manengngi, makanya pada loki mai. Naipakkigunai umuru'na pinrengngiki Puang Allah Ta'ala. Nappani tu di umuru'na Nabitta, umma'na Nabitta ka marepa upawokko e. Makkada dena malampe umuru'na umma'na Nabitta tu, a'maru ummati ma baina sittin ila sab'in wa aqalluhum yajuzu zalik. Umuru'na umma'ku antara enneng mi pulona lettu mi 70, cedde miliong 70 e. Nah, jadi ko kepalannanni umuru'ta, ai, kanjaki ni ngolotta ri Puang Allah Ta'ala. De tu wakkada ko mani bang masigi umuru tu mabbilang-bilang, de tu tuli terri bawang, de to. Apa iyaro engka nengka ubawakang pengajian, ibu-ibu itu. Napodanga ro makkunrairo, maka masiriati ka iya naseng. Maka atuang tosi na tamasiriati ko lakketa kada we. Alena nasilla da tuli mangaji, mangaji, kasiaga temma Quran, na kasi deje na temma Quran ku pa anna sua bawa nasa wala sara. To. Tu moto'na tu mabbissa penne. Pura mabbissa penne tu mannasu sakkoro ma tuli jamaro, cedde nasa bawa tuku mangaji. Makkada ka makkuihe. Iya je tu tellae pakkasiwiang memang napancajiki Puang Allah Ta'ala kan tuki untuk makkasiwiang, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Napancajiki Puang Allah Ta'ala kan untuk makkasiwiang. Na iyaro tellae pakkasiwiang ternyata pole iya ko engka aga-aga napoji Puang Allah Ta'ala, pangkaukeng ero pangkaukeng tajamae napoji Puangnge, werekkada napoji Puangnge termasuk di makkasiwiang ero, artinya engka maneng appalanna itu. Jadi makkadaka, aja na tamasiriati ko lakkaita pakanjakini cara tamannasu, palunrakiwi, puas suamita, anak istrita makan, nawedding jaji mega appalanna itu mannasue daripada ro mangajie. Makkada pekko tosi, ko mangaji kan alelena bilang madeceng. Ya ko mannasu ko, madeceng mana si di bola, masa dulu mangaji ro lakkaima ko maliwasang. Maka tasedding. De nulle mappuasa ko de na manre subuh. Anu tanah makkere-kere ko tidak buka puasa. Jadi seperti itulah, Bu, Pak, agama kita ini. Nah, jadi makanya dalam ajaran agama Islam itu engka maneng ade'na tassiddi agaga. Engka maneng ade'na tassiddi agaga. Bettuanna iyapa napeakkeppalangki Puangnge ko tu makkiada. Ya ko de tu makkiada makurang ajarami, ais. Justru bahaya itu. Nah, boleh ni siddi contoh, Bu, Pak, mengaji, di. Membaca Al-Quran itu kan banyak pahalanya. Salah satu di antaranya makkedai Nabitta, "Iqra'ul Qur'ana fa innahu ya'ti yaumal qiyamati syafi'an li ashabihi." Pada mangaji ko, pada baca ko Quran. Mage, Bu, Pak, fa innahu ya'ti yaumal qiyamah. Al-Quran itu nanti akan datang di hari kiamat. Bagaimana kedatangannya Al-Quran itu? Bisa saja dia menjelma seperti malaikat atau seperti manusia. Apa tujuannya? Syafi'an. Itu yang dinamakan syafi'an, Bu, Pak. Datang memberi bantuan, datang memberi pertolongan li ashabihi, kepada pemiliknya. Aga telah pemiliknya, aga betul ashabul Quran, orang yang senantiasa membaca Al-Quran, maggurui Akorangnge, mangikra toni, maga toni, mangikra ni, magguru ni makharijul huruf, naggurui ni bettuanna, kemudian nakkamalakeng, itu semuanya orang yang apa namanya, akan, itu yang dinamakan ashabul Quran, itu nanti akan dibantu oleh Al-Quran di akhirat. Nah, jadi, Bu, Pak, jadi aja tamakkada, masiri kaya ustaz jelo mangaji, Pak, matoana. Itu sitongenna Quran tanna aja anak itu mi pangaji, di tu mato mi pangaji. Di situ letak kesalahannya orang. Masiri karena selalu magguru mangikra, aga sama siri. Na iko memmi suro mangaji tu matoae. Apa ro nanae, na boleh di sama sempajang itu nama dosa. Idi. Al-Quran itu hudan, sebagai petunjuk, wa nuran, wa tibyanan likulli syai. Jadi aja tamakuttu mangaji. Ya ko meki engka bantuki matu esso ri munrinna Puang malalakki buru sampai hari kiamat. Itu. Ya Allah, ya riolo itu ko maramalangi deje kasi natinro tuli bacaka. Kade Korang ero. Napala tona, na guru toni bettuakku. Aja kasi tapatama naraka, po tapatama kasi suruga. Nasaba iko melo Korangi, tamako suruga. Aga taseddi ko makku. Ah, iya pale. Kawe de tu silladda nanje ustaz kasi mangaji deje, ne rulle macca mangaji. Ternyata ada solusinya. Ya ko engka to mangaji yang kalingai. Namawatang apa ku tulomo? Massisi tulo galungnge maddompe dan lain sebagainya, maccomo dan sebagainya. Dia tu yang kalinga mangaji. Ternyata ada solusinya. Sekarang merupakan teknologi canggih. Engka HP. Ya, weddikki maddownload pangaji ko HP ta, nappaki pake headset, maccomo ni mangkalinga tokki pangaji. Maka tasedding. Yang penting makkiadeki, tette'i. Iyami tu namajako kue WC tu, engkalinga pangaji. Saliwakki ku tu galungnge bola-bolae we. Mangkalingaki pangaji, makkeda anre gurutta, namo tannia idi mangaji, itolimi pangajie, makanjaki tulitta makkiadeki. Maka Allah Subhanahu wa Ta'ala akan memberikan kita pahala. Itu, "Iza quri'al Qur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun." "Iza quri'al Qur'anu fastami'u." Ya ko baca Quran, ammekkoki engkalingai, "la'allakum turhamun," pasti namaseki Puang Allah Ta'ala. Aga bettuanna namaseki Puang, nalekki appalang. Tapi saya ingin mengingatkan, Bu Padi, nasaba memang ternyata salah satu rutinitas umat Islam itu ko uleng ramalangngi, rata-rata te mangaji. Tapi engka siddi, Bu, pahaddesa Nabitta, Bu, pauwakki. Makkeda Nabitta, "Rubba tali minal Qur'ani wal Qur'anu yal'anuhu." Makega to mangaji baca Quran, tapi justru itanro-tanroi pole Qurangnge. Justru Al-Quran melaknat beliau. Kenapa? Karena dia tidak punya etika dalam mengaji. Nah, tomatoa malebbiku maneng ke hadir, iyatu Akorangnge tennia tu surat kabar ibaca, Pak. Makanya ko mangaji ki aja tapalenna bawang ko anu karpe, nappa tacukuki makko, ndak boleh itu. Alengka tenni mako ipakalebbi itu, pada ko anak lolo takatenni. Makko, berarti teppakaraja Korangnge. Berarti teppakaraja Korangnge. Kemudian yang kedua, ini penting sekali. Iyaro ko mangajiki, abbajajuki je, pamega itu to mangaji de nabbajaju. Mega makkoro di. Dessa karekenro biasa wita makkoro, guru pangaji ji aga. Oroane massulara puru bawammi. Nappa nasaleppa bajunna makko, biasa ta makkoro. Masalah rapuru maneng ko tappecci anu tanita na gurutta. Aja, Bu Padi, ndak boleh seperti itu. Makkiadaki, ko mangajiki. Makanya itu tidak sembarang itu Al-Quran. Makanya anre gurutta Bakri Ismail dianjurkan itu ko mangajiki, onrong mapacci, onrong mangaji. Mapaccingi paketta, mapacci itu watakkaleta. Itu yang perlu. Makkero, Bu Padi, mangaji. Bettuanna iya ko meloki sempurna appalanna lekki Puang Allah Ta'ala, akkiadaki. Ko engka gaga tajama. Itu akkiada parellu ladde. Namo cedde ko makkiadaki, insya Allah kan banyak pahalanya dan banyak manfaatnya. Ya, iro lende ro. Kemudian selanjutnya itu, naseng gurutta ko kittana, diusahakan tu mangaji, usahakan sappaki onrong aja natu maganggu. Aga gunana? Supaya pikiratta aja terganggu. Ya ko tu mangaji, aja na megala tapikkiriki naro tabaca tapikkiriki ro. Kan makkuero. Iyaro tapikkiriki. Nah, karena itu ipikkiriki lupa ero gaga tabacae to, kada aga je iye, maga bacana, maga bettuanna, iyaro tapikkiriki ro. Aja tapikkiriki maneng kada anre aga si matu inasu iye. Aga je matu yanu, iyaro jolo, Bu, Pak. Makanya makanja tu ko mangajiki, agguru tu bettuanna. Iya makanja e temma kasi sekoratta, usahakan pattemma tu sisa siddi bettuanna. Jangan cuma Al-Quran dijadikan sumber pahala, tapi hudal lil muttaqin, menjadi petunjuk bagi orang-orang yang beriman. Usahakan menjadi petunjuk, karena Al-Quran diturunkan untuk memberikan petunjuk kepada manusia, bare salamaki lino, salamaki akhirat. Nah, macam makkuero di. Nah, aja na perlu kita tadabburi. Kemudian ya ko mangajiki supaya sempurna ya appalanna, aja moje tamalessi ladde ko mangajiki. Kan kita di sini kan sering saya sampaikan, makkeda iyaro menjadi kebanggaan makkokko wita tauwe, kasiaga tamma Quranna. Kasana tamma Quran mi ko 10 essona, ko 10 toni. Kalima ni, katellu ni. Tapi tahukah kita hadirin yang kami muliakan, ternyata ro ko tu mangaji itu tassiddi hurupu 10 appalanna. Bahkan mungkin di bulan Ramadan itu dilipat gandakan lagi sampai 700 kali lipat. Itu satu huruf. Jadi makanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu pernah ditegur. "Warattilil Qur'ana tartila." Bacalah Al-Quran dengan pelan-pelan. "La tuharrik bihi lisanaka lita'jala bih." Aja mo malessi ladde ko mangaji ko Muhammad. Melo ko maga. Iya ko appalang melo talellung, tidak usah kita terlalu apa namanya, cepat ketika kita mengaji. Aga pale ipigau. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad. Wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Lappa topa, Ustaz, etta pakatu nappa tamma kuratta ini, mesa pura malang lina tamma. Lebbi remmui makkoro daripada desi sejaga manessa tabaca. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid walam yulad, ahad. Iya mitu bang ahad engka appalanna. Pa iya mi rumah nessaro. Ada di senang kali malika aga ji napauye. Itu. Maka tasaddi idi bani. Abala no. Na mabbala to malika na aku bami nolo, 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 nolo. Aja na itu makanya warattil kita membaca Al-Quran dengan tartil. Tidak. Nah, terutama saya ingin ingatkan itu, pokoknya ko mangajiki, pada umpamanya maccarama te makkoe, aja na jolo to mangaji. Engkalinga ni jolo paccarama. Apa maka tutu ga tau de napahangi. Melo ko maga, meko sappa appalang atau meko maga. Ya ko meko sappa appalang, kalinga paccarama e. Oh, aja na to mangaji jolo. Mangka tu to, kalau macca tu ustaz e, apala salaki ko makkuiro. Ite, dena namanessa paccaramae, de to namanessa mangaji e, pa sigaru-garu ni, mangkalinga toni paccarama ko toni. Inaro natteng agamata ro nabitta kada aja mappasigaru-garu sappa konro makanjae. Itu bu pa agamata ihe, maponco umuru'ta, tapi iya ko maccaki to, namo cedde mi agaga ijama tu, ko manessamo itu agama ini agama kualitas bukan kuantitas. Tannia eganna nita Puangnge, tapi kualitasnya yang kita lakukan. Kualitasnya. Kualitasnya nita Puang Allah Ta'ala. Taparajang adampa mangaji ya, dene singguki, pak guruki. Makkada duanya appalang tu maringkalinga tona paccarama tu mangaji tona, manessa de. Na de manessa kalaga wata tangkalinga gau paue. Seperti itu. Jadi setiap tempat itu tassiddi agagang kemana masaro malebbina. Nah, inilah yang kita ingat, Bu Pak Di. Inilah yang perlu kita pahami bersama. Jadi, bulan Ramadan itu napakengka Puang Allah Ta'ala betul-betul adalah pammase ri sesena umma sellengnge. Jadi rogi ki gede tu mappuasa. Nappani uleng Ramalang itu yang perlu kita ingat, iya kongka gaga napparenta Puang Allah Ta'ala, deceng lino, deceng ahera itu. Yang kagaga napparenta Puang deceng lino, deceng ahera. De gaga makkada ahera ba malulu, de to gaga makkada lino ba malulu, pokoknya itu. Jadi kongka gaga tajama, aja na tetapake makkada taro matti ku pura murrede. Kan ketu makkuaro, taro masussa ko lino, yang penting matu, yang taro nak tama ranaka, yang penting saya terkenal. Jangan seperti itu. Ndak seperti itu, Bu Pak Di. Yarega taro nak masussa ko lino, yang penting tama ka suruga. Salah juga seperti itu. Wabtaghi fima atakallahu daral akhirah wala tansa nasibaka minad dunya. Tuntu urusan akhirat, tetapi aja tallupai linota. Jadi harus diseimbangkan itu. Saya berpikir selama ini, Bu Pak Di, ketika Allah Subhanahu wa Ta'ala mengatakan, "Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun." Sininna tau mateppe'e pada isuruko mappuasa. Di terjemahan bebasnya itu. Sebagaimana umat-umat terdahulu. Bettuanna ro puasae, Bu, Pak, tennia je sellengnge bang isuro mappuasa tu. Mappammula gare neneta Nabi Adam, kalau nggak salah dalam tafsir Al-Kasyaf pernah saya baca itu, di. Bahwa mappammula neneta Nabi Adam, Bu, Pak, isuro memang ni mappuasa. Nah, ternyata setelah datangnya perintah puasa itu, makkeda Puang Allah Ta'ala, "Ya ayyuhallazina amanu," sininna tau mateppe'e. Magi de nakkeda ro Puang Allah Ta'ala, "Ya ayyuhan nasu," sininna rupa tauwe. Magi na tau mateppe'e isuro mappuasa, nasaba ero mappuasa, Bu, Pak, maka watang itu. Makanya ko tau mateppe, Bu, Pak, melo pole uleng Ramalang, pasti makkedaki alhamdulillah. Tennapodo napinrengki sunge Puang Allah Ta'ala narapi kasi uleng Ramalang na tu mappuasa, mangaji. Makkoro to, ri sesena tau mateppe. Tapi tu makurang mateppe ko me pole Ramalang aga naseng. Mesi pole paccalangi. Mesi pole paccalangi. Magi nakkeda paccalangi, attani te manre, attani te minung, pokokna yatta maneng gagae. Nappani ko de napigau asaro tu tama naranaka. Me pole nasa paccalangi. Itu sinang to mateppe'e isuro. Jadi, dan ini juga, Bu, Pak, sekaligus pembuktian keimanan kita. Engka senna Puang Allah Ta'ala liwa rajanna. To? Allahu. Mateppeki makkeda Puang Allah Ta'ala Puang, tapi de toga je tamateppe bawammi. Dan ajaran Islam itu, Bu, Pak, bukan hanya teori, ilmu dan amal. Ilmu dan amal. Makanya dalam surah Al-Ankabut, kalau nggak salah ya, makanya Puang Allah Ta'ala, "Hasiban nasu ayyutraku ayyakulu amanna wa hum la yuftanun." Aga bettuanna aya'e? Apakah manusia mengira dibiarkan begitu saja mengatakan, "Amanna, kami beriman"? Wa hum la yuftanun, dan dia tidak diuji. Artinya, ero tellae teppe, Bu, Pak, pasti naujiki Puang Allah Ta'ala tu. Naujiki Puang Allah Ta'ala. Makkeda mateppe tongeng-tongeng mokko ga, tenna to ga, timumu bawammi. Apa make ga to KTP-na mi selleng, tapi de nappuasa to. Ini jadi masalah. Nah, itulah uji, puasa itu adalah ujian dari Allah. Jadi ko taseng aleta mateppe, appuasa ko. Dan artinya seperti ini. Onro maladde'na namaseki Puang Allah Ta'ala. Cocok ni puasa sebagai ujian keimanan. Tapi kan ajaran agama Islam rahmatan lil alamin. La yukallifullahu nafsan illa usaha, wa ma ja'ala alaikum fid dini min haraj. Ya mana ro aya'na ro? Makkeda ero Puang Allah Ta'ala nasuro memaki mappuasa, tapi kan ternyata ada toleransi. Faman kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhar. Iya ko malasaki na de lo mappuasa aja na. Engkana to makkutana makkeda malasa magana, Ustaz? Malasa magana? Apa mega rupanna lasa? Engka wita to panrita bage tellu lasae. Engka makkeda lasa maringang, lasa maritengnga, lasa maladde. Nah, iya ko lasa maringang mi, aja na tattumpu ajena, tappa mesi buka puasa minung e. Aja na apa, de to nanu to. Mapeddi mata mi, mapeddi matanna, macella matanna, de sini memang puasa. To, aja na mappuasa ni to. Nah, pokokna mi bang upawaki ko tullemu perrengngi, appuasaki. Ya ko de na taseddi tulle perrengngi, bukani. Tapi engkani fa iddatu min ayyamin ukhar. Iya mawatangngi. De tu mappuasa, isuroki sillewi. Iya masselle puasa liwa watanna. Iya ko idi mi bang mappuasa lala bola nengka maneng nana toli manre. Tujokka siba pappelo ni mappelo to lo era gipaga. Mata sedding. Ero masselle mancaji masalah ro. Karena ada juga memang ulama itu, siapa namanya, Ibnu Qudamah ya, dalam bukunya Al-Mughni, makkeda yang penting malasa te wedding ni buka puasa. Lasaki agi. Ina peddi-peddi ulutta tasedding ka manre bodres. Madosa ka? De na madosa, Pak, makkeda Puang Allah Ta'ala yang penting malasa ko. Kan malasa, kan makkeda malasa de nakkeda Puang tabbagi tellu lasa. Yang penting malasa, tapi ro mancaji masalah, fa iddatu min ayyamin ukhra. Masselle puasae mawatang. Massellena mawatang. Nappa ero kan engka siasa tellae fidyah. Ini to tu nasembarang tu mappidyah. Sudah ditetapkan di Kabupaten Pinrang ini bahwa fidyah itu ko dui meta wake 30 sebbu siesso. Magi na 30 sebbu siesso, nasaba ekka dua ipanre, anak yatim to parrie to, ipanre le isi, bai panre pada ku makan sahur ki to. Makan sahur dengan buka puasa, makkuero. Magi na 30 sebbu, Pak, iyaro nasi kuning tas 15 sebbu ipanreangi nanae. Engka nasi kuning kali 1000 mi to. Iko tona de muappuasa, bukan nasi putomi 1000 rupiah. De sisa menegara mi tau ri Puang Allah Taala. Seperti itu, jadi 30.000. Jadi ko engka tau kasina, ya iyaro wedding mappidia. Ya ko engka to matoa, pamanya serani pulona taung umuru'na, dena kasi nulle mappuasai, loyo ni to. Tattenre-tenre ko mappuasai. Wedding jaji tattambe lasanna, iyanaro nakenna, "Wa ma ja'ala alaikum fid dini min haraj." Iya agamae, Bu, Pak, dena mappisussa. La darara wala dirar. Nah, iyanaro wedding mappidia ro. Jadi ko siuleng kasi dena puasa, nangka mo maka 29 umpamanya sonna mappuasa te takali. 30 le kali 29 berarti 870.000 tassumbangeng. 870.000. Maka de apa bagaji gaga dui ustaz e nappi tu maggalu poropi mappasang kita ne waja. Wedding moga, wedding sa. Ina pada sekka pittarai maka wedding lepporna waja pura malleppo tu tanana tu sekka pittara itu. Gitu. Ya ko pura malleppo tu nappang ke maka aga ni gorengnge. Nappa wedding matu cicil. Aga nami goreng ko de gaga maka. Iko detona nappuasa, detona nappidia, mulle moga tangko le bampai ko matu. Itulah, Bu, Pak, persoalan ni. Nah, nappa ni je, Bu, Pak. Iyaro wita parentana Puang Allah Taala, mawatang memang sedding. Tapi ternyata okkoni ro monro, Bu, Pak, awatangenna ro, okko toni ro mappapole deceng lino ahera. Iya. Ite gare, ah. Iyaro makkeda Puang Allah Taala ko mappuasaki, "La'allakum tattaqun." La'allakum tattaqun. Ya ko mappuasa, kamu jadi orang bertakwa. Itulah bertakwa to mitauki ri Puangnge. Nasaba mitauki ri Puangnge, mupigau'i parentana, niri pappisangkana. Magi ro Puang Allah Taala, de nakkeda, "La'allakum tadkhulunal jannah." Makkeda ko mappuasa ko tama ko suruga. Magi tenna makkubani ro Puangnge. Nah, aja sina majjalekko-lekko parentae makkeda jadi orang bertakwa. Akkeda banna ko mappuasa ko tama ko suruga ko mate ko. Kan makkuero. Tapi ternyata kalau kita kembali, Bu, Pak, tadi makkeda ero parentana Puang itu ko engka gaga naparentang, selalu manfaatnya dunia dengan akhirat. Selalu manfaatnya dunia akhirat. Jadi ko makkeda Puang Allah Taala ko mappuasa ko mutama suruga berarti. Akhirat mitu pale bawang manfaatna tellae puasa. Pa iya pa tellae engka suruga kan, purapi kama lino to. Purapi kama lino. Tapi ko makkeda, Bu, Pak, "La'allakum tattaqun," ai, ilolongengngi lino, lolongeng toi akhirat. Apa emu mitau mo ri Puang Allah Taala? Ai, insya Allah tama ko suruga tu. Ah, tamaki suruga. Ah, iya ko mitauni ri Puang Allah Taala, ilolongeng toni decenna lino, ilolongeng toni decenna akhirat. Ah, iya mi upawaki. Purani lao biasa tu makkatoba Jumaka biasa ko di. Salah satu manfaatnya takwa itu, manfaatnya takwa, "Walau anna ahlal qura amanu wattaqau lafatahna alaihim barakatim minas samai wal ard, walakin kazzabu fa akhadnahum bima kanu yaksibun." Aga bettuanna ero aya'e, bennengnge pada mateppe'i pakkampongnge namitau ri Puang Allah Taala. Mateppaki ko ri Puang Allah Taala. Nappa bertakwaki, artinya pigau'i parentana, niri pappisangkana, dena tu mateppe bawang, tapi pigau tu parentana Puangnge. Lafatahna alaihim barakatim minas sama. Itu napaturungngi barakkae Puang Allah Taala pole ase langi'e. Lafatahna alaihim barakatim minas samai wal ard, napassui barakkae Puang Allah Taala pole ri tanae. Aga bettuanna, Bu, Pak, iye? Aga di kampung tasenne? Kampung Aluppa di? Kampung Aluppangnge. Iya ko meloki napaturungi barakka Puang Allah Taala pole ase langi'e, pada mitauki ri Puang Allah Taala. Pada mitauki ri Puang Allah Taala, itu kuncinya. Berarti ero pale teppe'e sibawa tau'e ri Puang Allah Taala, mappapole decenna lino, decenna ahera. Ite gare, nappi duang esso, bosi pura lawa iye, namo rumah sakit natamai to wae. Nappi ro duang esso, magani ko siulengngi. Wah, de jaji labu kampotta pada umma'na Nabi Nuh. Kan seperti itu. Ini jadi persoalan umat Islam. Ini pupa persoalan. Nah, setidak-tidaknya pale, ya ko mitauki ri Puang Allah Taala, pigau parentana Puangnge. Maka namagi je pale tu massempajang makkoena, tu mappuasa mo de toje na tu sogi. Engka tu de nappuasa, de nassempajang, magana mega duina. Pasti selle to nakalasianna banguang. To, mega duina. Nah, tapi Bu, Pak, yakin dan percaya, al-ghina ghinan nafs. Di kekayaan itu sebenarnya adalah kekayaan jiwa. De namega duita, tapi tuli matella pappinaditta, manyameng pappinaditta, justru itulah nikmat yang terbesar yang telah kita miliki. Daripada mega duita, mega waramparatta, maloa galutta, pasisille to banguang, de tu tulle matinro ko bolata, pa mitauki tu lengkale polisi paparessa, natikkangi dan lain sebagainya. Itu juga tidak ada gunanya. Nah, kan seperti itu, Bu, Pak, di. Nah, jadi makkokko pada upauakki e, pada loki mai. Nah, pada loki mai, Bu, Pak, na pada yaggongkulleng aleta he. Pada yakkaresoi aleta. In ahsantum ahsantum li anfusikum wa in asa'tum falaha. Yako mappigauki deceng, idi lolongi pappedecenna. Aja na maladde tarennuang tauwe. Aja na maladde tarennuang tauwe. Engka anakta dan lain sebagainya, tarennuang aleta. Engka masigi liwe kanja'na he. Di makanja masigita. Aga passabareng de tolo mabbere jama. Makkada matekko kana de gaga to matekko ko lino, matekko maneng tauwe, kana sibuk maneng tauwe. Niga to de nasibuk okko e. Iyami tetap aja sibuk tu ko mateki. Makkunrai tu matekko mannasu na makko maneng makkunrai e. Kan makkoro to. Idi matekko kira rata-rata paggalung. Nah, iyaro iwenni ko pesantren kuro. Pokona tette asera mappagguru ka, pura loro mappagguru ka. Makkeda nana be tuli magguru mate kai misseng moro tane ko matekko liwa tekko ku neko tu. Iko tu marengkalinga bammu ya mabbicara tona, makkere-kere tona ko tane ko de misseng. Maga to tadi. Tane ko matekko liwa tekko ku ye. Itu tu lo tu maccarama ko mattarawe magatoni dan lain sebagainya. Ilawi maneng. Lisuki situ mappaguru, loro, dan lain sebagainya. Seharusnya istirahat, tidak ada. Karena memang, Bu, Pak, dunia adalah perjuangan. Dunia adalah perjuangan, harus ki sabar. Sabar ki hadirin yang kami muliakan dalam menerima ujian ini. Jadi makkokiro. Nah, jadi hadirin yang kami muliakan, parellu, Bu, Pak, memang disadari. Terutama ro kakek lai makkada pekku carana je, bare aja na mega dosata. Iyaro tuli kakek la. Dalam artian ko engka gaga melo jama parellu pikkiriki ranna-ranna madeceng makkada tenna toga jaga natte Puang Allah Taala ye. Tenna toga natte pemerintah ye, itu, Bu, Pak, bahayanya. Tuh. Nah, apalagi kan natte Puang Allah Taala abalana liwa eganna itu. Tapi ero di, Bu, Pak, isukkurukatti. Maladde tongeng makkamasi Puang Allah Taala ri atanna. Makkedai Nabitta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Man shoma Ramadana imanan wa ihtisaban, ghufira lahu ma taqaddama min dzambihi." Nigi-nigi to mappuasangi uleng Ramalang, engka to makkeda nigi-nigi mattarawe ri uleng Ramalang, yaddampeng dosana mappura laloi pole ri Puang Allah Taala. Yaddampeng dosana pole ri Puang Allah Taala, ya mappura laloi. Nah, tapi ternyata, Bu, Pak, iya hadis e, najelaskangngi anre gurutta to panrita e, Pak. Engka tu, Bu, Pak, slogan mengatakan, "Ayo kita kembali kepada Al-Quran dengan Sunnah." Betul itu. Kullu syai'in bidalil, segala sesuatu harus ada dalilnya. Tapi akan tetapi, aja ni dibettuangi Qurangnge, harus kita kembali kepada penjelasan ulama. Apa de satu na cocok makkada harang itu, engka ilalang Qurangnge. Cocok engka lalang Qurangnge, tapi cocok muga caramu bettuangngi, patanna ko tu panrita. Makanya kita harus kembali, "Fas'alu ahla dzikri in kuntum la ta'lamun." Tanai ahlinna ko de tapahami. Idi alhamdulillah syukur gitu. Engka na tau makkutana makkada, iyaro ko tu mappuasa nacappuri maneng ga dosata Puang Allah Taala naddampengiro. Iya ko makko itu bae nyawa pa tu pale to korupsi. Mammiliara di nacappuri mappuasa mi bang naddampeng dosana bae. Ai ko makko itu ya namanya di pale perlu to korupsi ko makko itu. Apa mammiliara to. Nangalaina gagana te mappuasa mi naddampeng dosana. Ternyata makanya makkada anre gurutta de. De na yaddampeng dosana tauwe, iyaro doa haddesa enangnge, dosa-dosa biccu mi naddampengi Puangnge. Iya dosa battoe harus melalui dengan taubat. Itobakeng pa. Na inaro tobae mancaji masalah ro. Mancaji masalah. Apa engka tau deje natoba, caumi sinnang, de napio pa matoani. Nah, jadi makanya Imam Nawawi itu, anre gurutta Imam Nawawi dalam bukunya Riyadus Shalihin, itu ada syarat-syarat itu diterima taubat. Ini yang kemarin saya bahas di Masjid Agung itu. Ya, termasuk, Bu, Pak, syaratnya itu tobae, itu al-ikhlasu lillah. Harus ki, Bu, Pak, ikhlas karena Puang Allah Ta'ala. Bettuanna puraki mappigau dosa, itu kita kembali kepada Allah. Apa itu yang tellae toba, kita kembali kepada Allah setelah kita berbuat dosa. Nah, itu tellae toba. Isessa alewe karena Puang Allah Ta'ala pura pigau dosa, itu karena Puang Allah Ta'ala, bukan karena desakan orang lain. Engka tau umpamanya korupsiwi. Yarega napalisu rudie, tapi KPK mi nonro mitau. To? Tanna Puang Allah Ta'ala is. De natarima tobana tu, Pak. Tanna karena Puang Allah Ta'ala. Pada-padanna mi rupa tau nonro mitau, jadi aku Puang Allah Ta'ala. Nah, kemudian yang kedua, an-nadamu, isessa alewe. Sessa alewe ko pura mappigau makkuae. Yang ketiga, al-azmu, kita itu bercita-cita, berniat untuk tidak mengulangi lagi. Nah, agapi termasuk syaratnya tobat itu, iyami natarima Puang Allah Ta'ala narekko wettunna tarima toba'na tauwe. Pa engka tu wettu, Bu, pa de natarima toba'na Puang Allah Ta'ala tauwe. Engka. Jadi makanya makkokko witae natarimana mopi toba'ta Puang Allah Ta'ala. Kega wettu, iya ko madanni tekkuni tigerroe nyawata e, nappa makkeda, "Atubu ilallah, amantu billah, toba'ka ri Puang Allah Ta'ala, mateppa'ka ri Puang Allah Ta'ala," de natarima Puangnge. De natarima Puangnge. Terlambat itu. Lambai. Lambai. Iya, iya. Makanya engka wettunna, ko terlambat, dena. Yapui siddi kada mubba matanna esso pole wattang ka, mudah-mudahan de topa iye matu. Ko tappa mubba matu matanna esso pole wattang do, de tarima tobata. Magani. Nah, dan yang paling bahaya itu, Bu, Pak, itu kan kita, hubungan kita dengan Allah tadi itu, toh. De nassempajang tauwe sessa alena, de nassempajang wettunna manu to, sessa alena makkeda, "Insya Allah, tuli mena massempajang." Magampang muko sibawa Puang Allah Ta'ala yatoro. Iyami ko padatta rupa tau liwa watanna. Liwa watanna toba'na. Umpamanya kalasiangngi tena yala gaganna. Paona toi kocci. To. Namo wae mata tala, namo dara tala wae mata, de naddampeng dosata tu Puang sangadinna palisu anunna tauwe. Maga to sedding. Palisu pi. Mekpe kuni kong to le kalasian yala dina mamiliarang. Namo massempajang ladde'ki, namo mabbangung masigiki, namo aga tapigau, sara'na natarima Puang Allah Ta'ala toba'ta itu palisi tu gaga 1 miliar. Maka da cappu apuni pura yanre, sabara ko matu le bampe sore munri. Sabara ko. Aga naseng Nabitta, "Kullu lahmin nabata min haramin fannaru aula bihi." Setiap daging yang tumbuh dari makanan haram, degaga lain pabbissana sangadinna api neraka. Jadi ini bupae mawatang ladde iye. Pada umpamanya engka to magala mangisa palla, pacalla tu matu mololong sore munri. Makkeda Nabitta, aga naseng Nabitta ro? "Man akhadha shibran minal ardi tuwika, man akhadha shibran minal ardi zulman tuwikahu ila sab'i aradin." Nigi-nigi mala tanana te sijakka, sijakka yala tanana tauwe he. Apa tu magala mangesa? Ipaddanteki matu ro tana pitu lallettu tana pitu lapi. Sijakkai. Mako pada lonna lepangengngi tale, tulimu maddantei. Lettu tana pitu lapi. Maka tu tadi. Termasuk itu pitaui, hati-hatiki. Pitaui itu pitau galung apa biccu mana mita pitaunna tau makkokkoe. Ya biasa tassiddi metere. Cappu pitau sijakka mani. Nah, ya termasuk itu pitau ko magalaki mangesa pitau tu. Sarra balaona sappa na pada memi poloang galunna. Isuro manengngi matu tu. Lai paddante maneng itu matu pitaue. Jadi ko pasulapa paddante mani bawang. Kada ada lettu talo pitu lapie. Napaja tapi makkana macca terus sassi mabbicara makkoro pole ko mitai. Aja na matappa di pajinne ko matu. Ah, tapi pajinne ko matu. Na nabitta makkana, ala tapi pajinne ko. Kendo ko mellau. Inilah ini menjadi persoalan mu pada dalam kehidupan kita. Nah, ya ko pura bicara ja tauwe, igosip tauwe, ipitnah tauwe. Ai, iya pa naddampengi Puang Allah Ta'ala tu. Alengngi, alengngi aga senna he, iyaro kebebasang ero te pura to pitenna. Podangngi kada pura ko pitenna, maga musedding tu. Iko muni aga-aga me mugorengnga. Ayo mugorengnga. Iya. Indonesia ini negara hukum kan. Ada namanya undang-undang ITE. Itu ko HP mampitnah itu bahaya itu. Ternyata bu pakku pitenna tauwe. Ko ndak salah baca itu, kita akan dipenjara maksimal 4 tahun dan didenda maksimal 1 miliar. Ya ko pura pitenna tena kana de, melo ka mappatarungku akko. Iya pa naddampeng dosata Puang ko pura ki le tarungku. Makana boy, iyanu mi na maneng kana patarungku akki. Masa ki magampang ko bicara jai tauwe. Masolang maneng asenna tauwe. Nah, itu, idendaki itu. Okko lino he. Nah, okko lino. Jadi makanya Bu Pak, hadirin yang kami muliakan, disimpulkan cara mewe. Deh, Pak Ele ni. Ya meme pada upawaki makkada 10 ni siddi puasa he. Lebbi pi essona, 10 essona tu mappuasa, pada loki muba kita berlomba-lomba di pigoi parentana Puangnge. Idi paggalungnge, lomoki galutta pa siddi tu pakkasiwiang itu, sappa kinalle hallala. Di, iyaro degena jama, mangajiki. Iyaro agasenna magalae matinro, atinro bawanni. Daripada maggosip lebbi matinro e. Atinro bawanni, patinroangi. Daripada moto da sembarang najama, ya apa ko matinro ni kang aman ni. Aman ni. Iya tu naka to panrita, tapi hadis malemma ya, hadis malemma rumah kada nomu soim ibadah, tinro tu mappose pakkasiwiang. Malemma gare ro hadis ero. Bettuanna ro to kabbu hadis ero to pattinro kabbu airo. Jadi supaya engka dukungi. De. Tapi upikkiriki kan, kami mattonang kana mancaji pakkasiwiang tu tinro e. Ya ko makanaki mannya ka matinro ya essoe he. Moto ka matu ko tangga benni massempajang tahajud, massempajang tahajud mangaji ladde, wedding mancaji pakkasiwiang. Ah, iyanatu idi bupa agamata he. Itu niat e parellu ladde. Engka nengka persoalan sepele tapi niatta makanja, justru besar pahalanya. Engka to nengka pakkasiwiang makanja e rita, tapi ndoi paccalla paccappuranna magi nasaba tu mappigo, tennia karena Puang Allah Ta'ala, bukan ikhlas karena Allah, tapi karena ria. Nah, itulah bupa agama tadi. Nah, oleh karena itu, tomatoa malebbiku maneng engka hadir, mawata parentana Puang ipigau tanpa adanya hidayah dan pertolongan dari Allah, la haula wala quwata illa billah. Makkotoparo aga natteangi Puang Allah Ta'ala bupa, ai liwa ladde to watanne niniri makkokkoe. Iya tellae dosa bupa ai. De rissa kada tollo kega na degaga dosa. Iya tu riolo ko tumunro laleng kamara'e, de nagaga dosa. Iya makkokkoe, iya ko tumunro laleng kamara'e na degaga tau paita justru abala itu. Apa itu ma HP we. Engka maneng jama-jama masalah koro. Jadi ko tule, iya tu ko engka ana'ta tuli makkamara mi bawang, de nami massu paressa-ressa pe na abala itu. Nah, abala. Engka gamma nanu masalah naita dan lain sebagainya, dan lain sebagainya. Itu bupa sekarang ini. Tapi ko natulungi Puang Allah Ta'ala kita mendapatkan hidayah, petunjuk dari Allah. De, may yahdillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiyalah. Namun ini kami papusaki ko Puang Allah Ta'ala papatiroang, insya Allah kita tidak akan tersesat. Tapi de, namun ini kami patiroang ko makkada metu Puang masalah, ko tattaki lo salah. Nah, karena itu, addu'a silahul mu'min. Iyaro bupa parilolongngi senjatana to mateppe. Makkokko bupa liwa rejjinna he. Tapi makanya passui senjatata to millo doang ri Puang Allah Ta'ala. Bare pada namaseki Puang Allah Ta'ala natulungi Puangnge, bare salamaki lino, salamaki akhirat. Nah, pada loki meto pada millo doang. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat tuqa wal afafa wal ghina. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat tuqa wal afafa wal ghina. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat tuqa wal afafa wal ghina. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Sekian dan terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.